San panakatay ni Jesu-Kristo, dagiti adalan at nagministro. Pinanag na kandat, panagungar na, panakay salakanin kaskasabada. Adayuwa luglugar din aldalya satda, panagaya ti Diyos sindandanunda, kastoy ti biyag dagiti sangapulo ket dua disipulos nagsirbida kena po Jesus. Itilaksit ti maysa ng lipot, nagtalinad amatida iti Diyos. Adua milagrot impak pakita da, ngem ninuyoyaw pinar parigat dayda. Nakakaskasan man ipapatay da, agnanayon abiyag kasukat na. Adayuwa luglugar din aldalya satda, panagaya ti Diyos sindandanunda, kastoy ti biyag dagiti sangapulo ket dua disipulos nagserbida kena po Jesus. Itilaksit ti maysa ng lipot, nagtalinad pamatida iti Diyos. Kastoy ti biyag dagiti sangapulo ket dua disipulos nagserbida kena po Jesus. Itilaksit ti maysa ng lipot, nagtalinad amatida iti Diyos. Nagtalinad amatida iti